kamarad, nou pou akeyir lider, nou pou akeyir nou sover, e mo dir zot, bate tanbour, nou aplodi kamarad Roshi Bhadain, nou donn li kouraz, nou dir li wi, nou dir li se li lalternans, e nou dir li eleksion la, se pou li. Bate tanbour, kamarad. Donn li so kouraz. Donn li so letan. Aplodi li. E nou dir li, e nou dir li, bravo. Lepok fini vini, finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Lepok fini vini, finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Lepok fini vini. Bann kamarad, nou aplodi kamarad lider Roshi Bhadain, ki'nn vini avek enn konviksion pou enn nouvo Lil Moris. Li reprezant lalternans. Li pa form parti dan dinasti e dinozor. E nou dir li enn gran bravo. Nou dir li wi, nou bizin li dan parlman. Mersi, mersi bann kamarad. Sa dimoun la, li ena letof enn premie minis, e san pli tarde, nou aplodi kamarad lider Roshi Bhadain. Mersi, mersi, mersi Belle Rose, mersi Quatre Bornes, mersi tou bann kamarad pou zot prezans. Nou ti dir, nou pou donn sok. Sorti, nou donn zot sok elektrik lor laplas taxi, Lalwiz, e la pou gagn kalkali. E la, la pa pou dormi ziska le 17 desam. Lalternans fini leve. Pouvwar inn retourn dan ou lame. Reform fini vini, bann kamarad. Reform fini vini. Sa eleksion parsiel la, mo ti dir zot, li pou enn eleksion referandom. Ou pou ena swa. Ou pou ena swa pou met fin a enn sistem dinasti ek so dil papa piti ek tou seki nou trouve pandan 50 bann ane. Ou pou ena swa pou rezet tou sa bann dinozor ki dan bet ou, ki vinn bat lakol, ki rant dan ou lakaz, ki vini, ki vinn dir ou pou fer tel zafer pou ou, pou fer tel zafer pou ou. Inn anbet ou, inn ale, inn soutir kourtie, inn soutir mafia, inn soutir enn sistem kot enn tigit dimoun, enn pogne dimoun lao vinn pli ris, avek tou dimoun seki ena anba li res kouma li ete dan lamizer. Bann kamarad, les mo dir ou koumsa. Sa sistem arkaik la, sa sistem pouri la, inn ariv ler pou nou sanz sa. E mo dir, sa eleksion parsiel la pou sanz destin Lil Moris. Kifer? Parski kan Belle Rose, Quatre Bornes inn fini vote, le 18 desam, kan bwat kase dan nimero 18, se tou Lil Moris ki pou vibre. Tou Lil Moris pou vibre. E ou pou trouv nesans sa nouvo lafors ki zot tou inn atann. Zot tou ti pe dir kan pou arive, kan nou pou ena enn swa, kan nou pou ena enn platform, kan nou pou kapav swazir enn lot opsion. Olie ki nou ena lalians enn kote, si pa PMSD Travayis, si pa MSM MMM, vire tourne mem zafer, gouvernman ale, gouvernman vini, sistem pouri, sistem arkaik, ek so bann zwiser, ek so bann kourtie, ek so bann mafia res parey. De bann ane, mo'nn fer minis. Pa zis kree nouvo minister, roule, bonn gouvernans, servis finansie, reform institisionel. Mo pou dir ou, mo'nn donn koudme pou roul sa Prime Minister's Office la, avek Bolo Manukout Jugnauth, pandan avek so laz 87 banane. Mwa ki ti pe travay. Mwa ki ti pe travay ziska 2 er, 3 er, 4 er dimatin. Akoz samem mwa ena dimoun dan Quatre Bornes dir mwa koumsa, me ki ou ti pe fer, mo pa trouv ou vinn dan ou bwar dite lakaz kot mwa. Me mo ti pe travay pou ou. Tou seki inn fer, inn fer pou sanz enn sistem pouri ek netway enn bann malpropte. Me ki'nn arive? Ki'nn arive? Kan Roshi Bhadain ti al pas lalwa lor unexplained wealth, amann Konstitision Moris, met lalwa pou ki dimoun ki ena rises lao 10 milion ki pa kapav explike kot inn gagne. Sa bann dimoun la bizin al rann kont e bizin al fer lafidavit pou al devan Lakour Siprem. E si pa fouti explike, lerla sa larzan la kapav sezi, sa dibien la kapav sezi. Ki'nn arive? Dan Konsey de Minis la mem ou trouv tou minis zot figir inn vir atraver. Parski zot tou ena lamone kokin. Avek zot bann dibien ki zot pa kone kot zot gagne. Lamem lamerdman la leve. Lamerdman la lev kan pas sa lalwa la an desam 2015. Me mo bizin dir, mo bizin onet ki Premie Minis ki ti ena sa lepok la, kan mo ti al get li, mo ti dir li, ou kone, nou'nn dir nou pou netway pei. Nou'nn promet lepep ki sa 10 banane ki nou trouv Parti Travayis, Ramgoolam avek tou leres pe zwir ek so boule ek tou. Nou pou bizin met enn sistem nouvo. Li dir mwa, to al delavan. To al delavan, to fer li. Me seki li pa kone, seki dan so prop gouvernman, tou sa bann boug la ti vini pou kokin, pou zwir. Zot ti vini pou zot lintere personel. Zot ti vini pou ranpli kofor zot si. E zordi, depi mo'nn ale ziska zordi, konbien skandal inn denonse ki ou pe trouve toulezour? Depi pran zafer biskwi, kot enn Speaker Lasanble Lezislativ ki pe fer donn kontra biskwi so tifi. Biskwi Esco, dan bwat fer blan, pe vande dan laeropor Moris. Mo abitie rakont sa dialog la, enn zenes pe retourne depi deor, li pas dan duty free, li aste enn bwat biskwi Esco, sipa ki foto ena lor la. Li ale, li al lakaz, li donn sa so 35. Li dir li, ala, li la, get sa, mo'nn amenn enn kado pou twa. E ou le krwar, tifi la asize get sa, li dir li, ete, to'nn al trene antie lemond, to'nn vini, to'nn aste enn bwat biskwi, kan li ouver, li trouv biskwi Esco ladan, li dir li, me sa vann 12 roupi dan laboutik sa, kouyon. Ki kalite minisipalite Quatre Bornes ki aste biskwi Esco dan fer blan la, minisipalite Quatre Bornes, sa ansien lemer la, pa kone kot li'nn gagne. Dan laboutik, dan magazin pa vande, sa vann dan duty free. Li, li pe aste pou minisipalite Quatre Bornes, pe partaze. Gran, gran labank, State Bank, pe aste biskwi fer blan. Kan ou asize, ou gete tou skandal ziska pwason pe vande dan prizon, ou pe trouv Premie Minis, so dimoun, so adviser, pe asiz akote li, pe gagn kontra pou al donn pwason dan prizon. Tou sa bann skandal la, mo pa pou al fer lalis skandal, nou kapav res la ziska dime gramatin. Me les mo dir ou enn zafer. Kan mo'nn trouve ki zot pe al fini sa lavil Belle Rose Quatre Bornes la, kan mo'nn al trouve ki zot pe met rel lor lari, e kan zot pe dir ou koumsa rout Saint-Jean, de lane, aster ou pou ena trin, sipa tram, sipa kouma apel sa, pou pas lor la. E kan zot pa'nn fouti reponn okenn mo bann kestion dan parlman, tou dimoun inn gete lor televizion, tou kestion ki'nn poze, mo pena swa ki demisione, vini, vinn lager pou ou, vinn lager pou ou zanfan, vinn lager pou lavil ki'nn fer mwa konfians, inn vot mwa, ti met mwa dan sa parlman la. Mo ti pe dibout laba ar ou vot. 17 257 vot ki mo ti gagne dan Quatre Bornes. Parski Ansley inn explike avan, ou trouve ki zot pe al fer ar sa lavil la. Kouma ou pou dibout dan kote lari laba lor sa rout Saint-Jean, ou pou sot sime pou al aste enn zafer lafarmasi, ouswa pou al lapos, ouswa pou al labank lot kote sime, kan ou ena rel omilie lari, trin dan enn direksion, trin dan lot direksion, avek loto dan de direksion. Enn sinp kestion, kouma ou travers sime? Ziska zordi, zot pa'nn fouti reponn sa sinp kestion, kouma enn dimoun travers sime, li al lot kote lari. Inn poz zot kestion, kan ou pe roule depi isi Ladouiz, ou pe al ver Sin-Zan, ou ena pou vir lot kote dan Sodlak, dan Aveni Rozier, dan sipa Aveni Glaïeul. Me kouma ou pou vire adrwat kan ena trin omilie lari? Ziska zordi, pa'nn fouti explike. Parey kan ou sort lot kote, ou vini, ou pe vinn ver Ladouiz, ou bizin vir dan Belle Rose, dan Aveni Sourat, dan Aveni Pwav, dan Drapin, dan Telfer laba. Kouma ou pou vire kan ena rel omilie lari? Enn dimoun malad dan Belle Rose, li bizin vinn isi lopital Candos. SAMU, so lanbilans kot roule, li roul lor rel. Enn dife leve, ponpie bizin al tegn dife, kamion ponpie la kot pase? Tousala bann kestion bien, bien sinp. Poz kestion osi, dimoun telefone lor radio, ou ena enn gouvernman ki pa fouti reponn tousala, e ou ena enn lopozision ki apar get zot prop bout, bann veyer seke, bann roder bout, zot pa ankor konpran ki apel enn konba pou lager pou enn lavil ki'nn eli ou, ki'nn avoy ou dan parlman. Zot pa ankor konpran ki zot dwa sa, sa bann dimoun ki'nn met zot lakrwa, ki'nn vot zot, ki'nn avoy zot laba la. Zordi, kan mo kite dan parlman, mo vinn lager pou Belle Rose Quatre Bornes, zot gagn pou met kandida kont mwa. Kandida kont mwa pou al fer ki ete? Zot pou kapav al fer seki mo ti pe fer dan parlman? Zot pou kapav al fer travay ki mo'nn fer pou denons tou skandal ki ena? Demann Xavier Luc Duval, kan li ti pe poz PNQ dan parlman, li pa ti pe vinn asize dan Aveni Goyavier, dir Roshi Bhadain ed li, donn li koudme, drafte so kestion, zafer Omega R, tou sa bann kouyonad la. Boug la, depi 6 mwa, depi Zanvie, li vinn asiz dan biro kot mwa, Aveni Goyavier. Tou sa bann piti la temwin kone. E kan mo demisione dan parlman, apre enn semenn, ou kone ki li pe fer? Li pe fer dealer vinn boul li. Li pe fer dealer vinn boul li. E kan li al trouve ki travayis ankor parey, e pe kouyonn li, ti enn mardi, li avoy mwa bann kodabakas, dir ou non, mo pe met enn kandida dan Quatre Bornes pou isi. Ki kalite tret sa? Ki kalite ipokrit sa? Zame mo gagn lamerd ar li. Toultan mo travay ansam ar li, tou dimoun Belle Rose Quatre Bornes temwin. Me ki kalite tret pou ki zordi to met enn dimoun? Li pa pou fer bel lefe, nou kone. Parski tou PMSD pe vinn dan Reform Party, les mo dir ou. Tou PMSD partou kan to gete, pe vinn dan Reform Party, parski zot pe dir Duval inn kouyonn zot, Duval inn anbet zot, parski pe dir ou koumsa Duval se enn bato zistwar. Ou kone ki ve dir enn bato zistwar? Ki'nn anbet ou. Parski enn boug ki trwa fwa sa lavil la inn eli li, met li dan parlman. Me li ena enn devwar anver sa lavil la pou vinn anpes li. Li, li pa bizin kone li kouma enn dimoun travers sime dan Sin-Zan. Li, li pa bizin kone kouma enn loto pou vir dan Belle Rose. Li, li pa bizin kone kouma pou bouz dan Sodlak. Li, li pa kone ki bann la pe dir, li, li dan lopozision, ki sa sime la pou vinn one way, sa sime rout Sin-Zan la pou vinn one way, e ki lantre Quatre Bornes aster zot pe dir pou vinn kot Aveni Tilip, lao kot ronpwin, ou pou bizin pas lor Aveni Hillcrest. Kan ou pas lor Aveni Hillcrest, lerla ou bizin desann dan sa bann sime Sodlak la pou ou vinn dan sant-vil Quatre Bornes. Ouswa ou bizin pas kot Kolinn, fer Aveni Hirondelle, lerla ou desann Ladouiz pou ou rant dan sant Quatre Bornes isi. Me si ou res dan Père Laval, si ou res dan Beau Séjour, si ou res lor Ollier, si ou res dan Belle Rose, si ou res dan La Source, si ou res lor Berthaud lamem la, me depi laba ki ou pou rantre, pou ou rant dan Quatre Bornes aster, apel sa enn sarkitri routier. Ou pe fini lavil la. E ou pe fini sa lavil la dan enn fason ki ireversib. Pa pou kapav sanze apre sa. Kan ou pe anlev sa bazar Belle Rose la, be dimoun Belle Rose kot pou al aste legim, kot pou al lafwar? Tou sa bann marsan pe travay la, kot pou gagn zot laba? Kraze. Lagrot kot dimoun al priye, kraze. parey kouma inn arive dan La Butte, parey kouma inn arive dan Barkly. Sa bann depite laba la, samem mo ti dir, enn bann votour. Zot al laba, zot anvole kouma votour, zot vini. Kan dimoun dan lamizer, kan dimoun dan soufrans, sanse vinn sinpatize. Ki ou sinpatize kan pe kraz lakaz laba? Fer kouma mwa, demisione dan parlman, met eleksion zeneral, les dimoun vote, les lepep pran pouvwar, les lepep desid so destin. Zot pa kapav fer sa, les mo dir ou ki fer. Zordi tou dimoun Quatre Bornes bizin kone. Depi Zilye ziska le 24 Oktob, parlman ferme dan Moris. Parlman ferme, tou sa bann zwiser la pe gagn kas dan zot pos. Ou kas, ou kas ki ou travay, ou lasiyer. Zot pe gagn 156 000 e ena pe gagn ziska lider lopozision 250 000 par mwa. Konbien mwa pa travay? Selman kas verse. Mwa, mo kit tou. Mo kit lapey, mo kit minis, mo kit moto, mo kit vipsou, mo kit tou. Mo vinn la pou lager pou ou. Mo pe marse dan Quatre Bornes. Tou sa bann zenes la ansam. Mo madam pe marse, mo papa pe marse, laz 75 an. Si mo ti enn beser piti, e mo pa kone ki mo pe fer dan mo lavi, mo papa ti pou marse laz 75 an pou vinn koz ar dimoun dan Quatre Bornes, konbien lakaz marse dan li. Al reflesi bann kamarad, tou sa bann boug la pe marse zordi ar ou kas. Ou pou trouv sipa Adrien Duval, Tikok, pou vinn marse la, li pe gagn ou kas li. Li pe gagn ou kas li. Ou bizin dir li rann sa kas la kan li marse dan Quatre Bornes. Parey, Arvind Boolell, pe gagn pansion minis, sipa 200 000 roupi par mwa, ou ziska li mor, li pou gagne. Parski ki fer? Parski zot inn pas enn lalwa ki komkwa tou depite, tou minis, kan li eli de fwa, li pou gagn pansion avi ziska li mor, ou kas ki li pou gagne. Me les mo dir ou, Reform Party, kan nou pou rant laba dan gouvernman, premie zafer, nou pou aboli pansion tou minis, tou depite. Remet sa kas la dan pos lepep. Deziem zafer, nou pou redwir le nonb de minis depi 24 pou fer li vinn 20. Parski mo trouve pa bizin sa kantite minis la, sa kantite duty free, loto, bodyguard pou ki koumadir roul enn pei. Trwaziem zafer, tou lapey minis, depite, PPS pou diminie par 25 poursan. La, mo kapav dir ou enn lot statistik. Dan 40 000 dimoun ki pena travay la, ena 4 000 dimoun ki pena CPE ladan. Ek ena 16 000 dimoun ki pena school certificate ladan. Li fer ou apepre 20 000 dan sa 40 000 la. Leres, ou ena bann sef de fami, avek ou ena bann gradie somer. Nou asize nou tou pou nou trouv solision, pou nou kapav al regle sa problem la. Gouvernman ki bizin fer sa, lider lopozision ki bizin vinn fer sa. Kisannla ki pe fer sa pou ou lanwit lizour pe travay, tou sa bann zenes ki ou pe trouve antie Moris la? Mo dir ou, li sinp. Seki bizin fer, se ouver bann job centers partou dan bann lavil, dan vilaz, dan Moris. Tou dimoun ki bizin travay, li bizin kone ena enn biro dan so landrwa, ki al laba, ki tou travay ki ena, ke se swa sekter piblik, ke se swa sekter prive, ke se swa full time, ke se swa part time, li liste dan sa sistem informatik la laba, e kan li rant dan sa biro la, li ena dimoun ki kapav gid li, pou li dir, ala get ki mo'nn fer dan mo lavi, ki lexperyans, ki kalifikasion, ouswa si mo pa'nn fer CPE osi, ki dimoun la li kone, ala ena tel, tel travay ki li kapav gagne, ki li kapav apply. E li apply li laba mem. Li fer li anplas. Sistem la informatize, mars dan computer, pena pou al trap lipie minis, pena pou al trap lipie depite, pena pou vinn esklav, pena pou vinn mandian. Sistem la ki marse pou ou. Lide la kot sorti? Sorti dan latet tou sa bann zenes la sa, parski zot pe reflesi, parski zot pe pans pou zot lavenir, parski zot pe panse ki bizin fer. pou ki nou kapav sanz sa sistem arkaik la. Inn ariv ler, inn ariv ler pou tou dimoun dan Moris ki reflesi, ki ena lide pou fer sa pei la bouze, vinn zwenn nou. Vinn zwenn nou, nou lor Facebook, nou partou dan Quatre Bornes, nou ena biro dan Aveni Goyavier. Amenn tou nouvo lide ki ou ena, nou pou asize, nou pou etidie, parski nou konsilte ar lepep, nou pou travay ar lepep, nou. Parey, les mo dir ou, boukou dimoun inn koz zafer finansman parti politik. Me les mo dir ou, tou kas ki nou gagne, se tou sa bann piti ki ou pe trouve deryer ou la ki kontribie tou le mwa. Tou nou rezional kontribie, mwa mo met kas. Plis lor la, nou ena tou sa bann Morisien ki andeor Moris. Dan Langleter, ena Reform Party UK. Lot zour mo ti ale, mo pe dir ou, get lantouziasm sa bann piti la. Arsitek, dokter, avoka, kontab, tou seki ou le, ena travay nursing, tou. E zot dir ou koumsa, met enn sistem crowdfunding, tou dimoun kontribie, nou ouver enn kont banker, parski nou, nou pou pran kas ar lepep pou travay pou lepep. Nou pa pou pran enn sou. Nou pa pou pran enn sou avek sa bann gro palto la. Nou pa pou pran enn sou avek sa bann konglomera, sa bann gran konpagni ki pou vinn dir nou retourn lasanser. E kan ou pou rant dan pouvwar, lerla ki arive, ou vinn zot esklav. Parey kouma zordi ou pe trouve, parey kouma Ramgoolam ti ete ek so kofor. E la Moris, to'nn al partaz dolar. Pe kouyonn dimoun, nou tou kone ki kalite malpropte, ki kalite sa sistem la, li res parey. Ekout mwa bien, mo'nn andan pandan de bann ane, seki mo trouve ar mo lizie, mo pe rakont ou. E si ou pa dakor pou sanz sa, be ou pou kontigne res parey dan mem sistem. Pena okenn lot laport de sorti. Zordi, mo pou dir ou zordi, si mo pa demisione kouma minis, ki tou sa pouritir la, nou pa ti fer Reform Party, me pa ti pou ena eleksion parsiel osi dan Quatre Bornes. Zame ou pa ti pou gagn sa swa la pou al exprim ou, pou al sanksionn sa sistem la. Tou ti pou deroul parey. Zordi ou trouv sa bann boug la pe vini, pe mars marse, pe dir ou koumsa bizin vot zot, met zot dan parlman. Me ki zot pou al fer laba? Boulel 27 bann ane dan Rose Belle. Ki li fer, ki li pe anvi vinn fer dan Quatre Bornes, ki li pa'nn fouti fer dan Rose Belle pandan 27 bann ane? Pena problem travay laba, pena problem debous drin laba, pena problem dimoun ena ladrog, lot, tou sa bann zafer la laba, me li pa travay laba. Kifer li bizin kit Rose Belle pou li vinn isi? Li vinn oportinis, vey seke, pe rod rant dan parlman pou al fer lalians ankor. Samem tou ki pe rod fer. E Ramgoolam, nou koz laverite zordi. Tou dimoun kone ki pe deroule. Morisien pa kouyon. Ramgoolam inn asize dan konferans de pres, inn dir mo pe avoy misie Boolell dan Quatre Bornes. Parski kifer? Parski li reprezant les valeurs du Parti Travailliste, silvouple. Parski li ti soutir so kofor, li ti soutir so Sunak. E plis ena enn long lalis ankor. Plis lor la, so Rolls Royce, so Aston Martin ek tou so kouyonad ki li'nn fer. Zordi li avoy Boolell la, ki li ti krwar? Ala mo dir ou, li ti krwar Boolell so frer pa pou pourswiv li 24 sarz devan lakour lerla. Akoz samem li'nn avoy li la. Samem deal ki li'nn fer. Zordi Boolell inn mars dan Quatre Bornes, li kouyonn tou dimoun. Vot mwa. Li'nn regagn enn virzinite politik. Li nepli makaroni. La mo pe trouv lor lagazet, bann la pe koz makaroni marokin. Ou'nn tande sannla? Makaroni marokin, silvouple, sort Marok. Mo lir sa let la, me depi lontan, ICAC ti bizin fini koumans enn lanket lor la. Enn minis an fonksion, afer etranzer, pe deal avek enn lot pei, Marok, e li pe dir ou koumsa, Bérenger inn fini fer deal ek Ramgoolam an 2014 pou fer Deziem Repiblik. Li pe dir ou koumsa, lot la la pe vinn prezidan, sannla la pe vinn premie minis, li, li pe vinn vis premie minis, e apre li pou al pran plas Bérenger pou vinn premie minis, pe bizin finans so kanpagn. Ou pa'nn lir let la lor L'Express ki'nn ekrir ladan? Morisien kouyon. E zordi boug la pe vini pe panse, li pe dir ou koumsa, be bizin vot li. Be kifer bizin vot twa? Enn sel kestion mo pou poz zot. Enn sel kestion mo pou poz zot. Be depi Boulel dan politik ziska zordi, si zot, zot kone, dir mwa enn sel zafer ki linn fer ki zot rapel sa Boulel inn fer pou Moris. Enn sel zafer ki linn fer ki ou dir wi, linn fer ou lavi vinn meyer. Enn sel zafer ki linn fer ki ou dir wi, sa boug la nou merite, linn vinn dan nou sirkonskripsion, nou pa vot Roshi Bhadain, nou vot li aster. Dir mwa enn sel zafer. Si ou resi dir mwa sa zafer ki linn fer la, mo tir mo kandidatir le 4 novam, mo pa met mo kandidatir nomination day, parski fer fout li pa'nn fer pou Moris. Les mo dir ou. Nanye pa'nn fer. Nek rant dan lakaz dimoun, anbet dimoun, pran vot dimoun, al asiz laba, soutir pouritir, soutir sistem mafia, fer pei la vinn kot linn vini, ek so bechou, ek tou so malpropte. Apre zordi, pe vini deklar koumadir vinn prop. Samem sistem ki bizin sanze la, sa bann kamarad. Samem sistem ki bizin donn enn koutpie fou deor la, sa. Samem sistem ki nou anbet ou la, sa. Samem ki apel bak lakol, sa. Samem ki apel tchoutchou viann, sa. Sa sistem la, se enn sistem malelve. Rant dan lanterman, fer dimoun ki manier ou bien donn lame. Li get dimoun mor la, isi li dir li ki manier namaste. Bann la dir li sa la pa vote sa ta. Lerla li al konpran. Rant dan tou lapriyer, rant dan lakaz dimoun kan pa invite. Enn zour mo al dan lapriyer dan Aveni Murray la, bann la invit mwa pou enn kandi. Mo marse, mo rantre, bann dimoun la dir mwa, mersi ou'nn vini, ou'nn asize bien kontan lapriyer. Apre, ti dir mwa, ou kone Boulel ti pase taler la. Mo dir li, ah bon? Be ou ti invit li? Li dir mwa, non, li trouv loto divan laport, li'nn arete, li'nn pas par laport deryer, li'nn rantre. Mo dir, koumsa? Li dir mwa, wi, li dir mwa, mo dir li, la ki'nn fer? Li dir mwa, li'nn asiz, asize par deryer, apre, ti mwa, trouve, be dimoun pa pe tro koz ar li. Ki'nn arive ou krwar? Li trouv loto, li ti krwar lanterman li. Li ti krwar dimoun inn mor la. Koumsa li'nn pers ladan, ou tande froder maryaz, froder lanterman, froder lapriyer, froder sa, ou tande sa? Al get dan Quatre Bornes, ou pou trouve, la, li pe marse partou la. Li bizin kone dan Quatre Bornes, dimoun invit ou kot li. E lerla ou vini. E kan dimoun la vini invit ou, li donn ou tou dignite, li donn ou loner, li donn ou, li invit ou, li fer ou bwar dite, li fer ou asize kot li. Pa nek rant rantre kouma malelve dan lakaz dimoun. Samem ki apel tchoutchou dan la, sa. Sa kalite politik la, bizin arete sa. Pou lot dimoun. Dir dimoun la ki ou pou fer pou li. Dir ou zordi ki dan sak sirkonskripsion, pou ena enn kandida ki res dan sa sirkonskripsion la. Pou ena 18 ki anba 40 an e pou ena 18 ki madam, mamzel madam. Kan nou pou vinn ek sa lalis la, mo pou pibliye sa. Ena dimoun pou gagn sok. Zot ti dir one man show. Zot ti dir apar Roshi Bhadain pena nanye dan Reform Party. Kan sa lalis 60 kandida la pou pibliye, tou sa bann dinozor la ek zot dinasti pa pou kone kot sime karo kann ete. Les mo dir ou, parski Reform Party se pa enn one man show sa. Se lalternans Lil Moris sa. E deziem zafer, met bien dan latet. Nou pou al lager pou pran gouvernman. Nou pa pou fer lalians ar personn. Nou pa pou mars ar dinozor. Nou pa pou mars ar dinasti. Nou pou donn lepep sa swa ki lepep toultan inn rode la. E sa platform ki li'nn rode la. E nou travay pou koumanse. Zour nou gagne, nou rantre laba. Ou gete si nou pa reform sa pei la. Ou gete si nou pa fer lavenir ou zanfan diferan. Ou gete si nou pa remet enn nouvo sistem ki ou pou asize, ou pou gete, ou pou dir dan 5 pa dane, ou fier ki ou enn dimoun ki viv dan Lil Moris. Bann kamarad, tousala koumans ek sa parsel la isi. Destin pei la sanze kan sa bann gran parti la gagn bate le 18 desam. Mo donn ou randevou isi, lor laplas taxi, 18 desam, dan nimero 18. Nou pou sanz lavenir sa pei la. Se Belle Rose Quatre Bornes ki pou fer sa. Mersi bann kamarad. Finn fini dinasti, finn fini. dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini, finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini, finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini. Ni granmer sorti Kalama osi, ni matant, madam, ni zenn fi marye, mem si pa pou marye. Premie asiz lor ros, pe bizin mont lor ros, apre la sal lor ros. Lame, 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 finn gagn bos, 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 ey, bos, bos. La to pe fer fos, fos. Finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini, finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini. Ni granper ena, mame, tonton, gran frer, beta, rasta, mamou, baya, zom relizie, napa get relizie. Ah non, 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 mo frer, sanse to pa pe konpran. Sa mama later pe kriye. Sov mwa, sov li, protez mwa, sov li, kont sa bann koudme mafia. Pil papa, piti papa, piti papa, pil papa, piti papa, piti papa, pil papa, piti papa, piti papa, pil papa, piti pil. Finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini, finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini. Get lalimier, swiv lalimier, mars ver lalimier, nou pei ver lalimier. Get lalimier, swiv lalimier, mars ver lalimier, nou pei ver lalimier. Blok, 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 si nou tou koste nou blok, nou va deblok. Nou va konstrir enn lavenir pou nou zanfan, enn lavenir pou nou fami, enn lavenir pou nou patri, Moris. Finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini, apre 50 an dinasti, alala mansonz, dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini, apre 50 an dinasti, alala mansonz, dinozor. E mersi lafors polisier. Mersi tou kamarad ki finn prezan pou premie miting. Mersi bann kamarad zournalis. E a la prosenn, bann lion. Mersi boukou. Finn fini dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini, finn fini dinasti, finn fini dinozor, fini sistem mafia. Reform fini vini, finn fini dinasti.